На плошчы цырыманіялу паўтысячы хлопчыкаў і дзяўчынак з беларускіх і расійскіх гарадоў. Гомель, Магілёў, Смаленск, Крым. Усяго 42 дэлегацыі. Каля 10 тысяч кіламетраў пераадолела дэлегацыя кадэтаў з Якуцка. Даніл Міронаў у цытадэлі, як і ў нашай краіне, упершыню. Гаворыць, прайсці парадным разлікам па Брэсцкай крэпасці для яго ганарова. Больше новых друзей стало там. Беларусь увидели как бы все. Понравилось очень. Быть кадетом – это честь для каждого ученика, который учится там. Свой асабісты выбар кадэт Аляксей Бальшакоў ужо зрабіў. Упэўнены, будзе пагранічнікам. Перад вачыма прыклад дзеда, які служыць у войсках хімічнай абароны. Я с ранних лет хотел стать военным. А эта поездка для меня много значит, потому что мои прадеды воевали за нашу родину, ну и за всех людей, мирных жителей. А Аліна Акулова марыць распачаць прафесійную дынастыю. Дзяўчына бачыць сябе ваенным псіхолагам. Люди военные – это тоже психологическая нагрузка, и мне хотелось бы попробовать поработать с этим. Именно развиваться, оказывать поддержку психологическую и узнавать, ну, с каждым днем тоже для себя кое-что новое. В семье военных нет вообще, все далеки от этого дела, все физики, математики, а меня вот подало именно в эту отрасль тоже, наверное, все-таки с детства, потому что школа у нас кадетская, и, наблюдая за старшими ребятами, ты берешь пример, смотришь, каких они высот добиваются, ты гордишься ими и хочешь вот стремиться ввысь. Кветкі да вечнага агню, традыцыйны мітынг-рэквіем і хвіліна маўчання. Змена за гонар айчыны аб'ядноўвае кадэтаў і вучняў ваенна-патрыятычных класаў вось ужо 12 гадоў. Старшакласнікі ўжо пабывалі ў музеі айчыннай вайны, Хатыні, вядучых навучальных установах падрыхтоўкі афіцэраў. Подружить ребят, чтобы они понимали, что действительно, что такое означает союз Беларуси и России, какие у него задачи. Ну а главная задача – это подготовка детей к службе Отечеству, как на военном поприще, так и на гражданском. Яшчэ адна задача, якая стаіць перад гэтымі рабятамі – стаць пераемнікамі захавання памяці вялікай перамогі сваіх продкаў. Яны абяцаюць справіцца на выдатна. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».